ha ka dorbar lyiur wa chi sngi ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u MDC ka Congress u R Parein da kylli u, lada ka Indradhanush Gas Grid Ltd, IGGL, yoh NOC ko na ka Jaintia Hills Autonomous District Council wow siang gas pipeline ha East wa West Jaintia Hills. U Deputy CEM u Laski Rymbai hawa jubab da ong u wa da yoh bor ka na ka chnat Forest ka JHADC. U Parein da kylli u leh wa lada su bai lut san ka IGGL cha ka council, yeiwa u Deputy CEM da ong u ym em u su ya kawon kawon ka bai lut san. U Deputy CEM da pynrap u deiwa ong wa ka bai lut san da su du cha ki dorbar chnong donhi. Tæ yaleh mai na ka yi ka daw wan, katwa ya kani ka Indradhanush Gas Grid Limited, khlem NOC, ye ko u pynlai chakhmat ya kani ka kam ka yong ka. Wa u tip na u EM in charge, na ka executive committee yong i. Wa ileh, wa kiwi kiwi ki company em kam ki NOC, katwa ya kani wan em kam NOC. Wa i. Mister Deputy Chairman Sir, ito kami agar sisikat kami ka jingkylli wan ka lapor ka Revenue Department. Hynrei hapoh wa last time, ka sok kam u EM in charge of Forest Department. Da em ka NOC ko issue na ka number Forest Department, da issue ka ka IGGL. Ka bynta ko sdang ki pre, ya, ka pipeline. Da issue ka ka dor ka mo mo para ka ma arak ka da issue. NOC fees ka council. EM in charge. Kwah u tip ban man ileh kani ka answer ini no. U bakla ki jubab ka mo, wym em hok kata ka NOC mo. Kwah u clear. Bakla ki jubab, ha ka jingsket masa chi masa. U bakla ki jubab ini, man restore, man typing error. Tæ na ka liang wei na pa ma na u order number bang. Ha ka jingsket ini NOC da issue ya ka. Nadooh ini por sdang chna ya ka IGGL. Khublei chibun ya u EM in charge. Tymmen iwa dei ni span toh wa, wa i yoh ya, ni ba iwa pan ya jingkylli hapoh kani ka yung wa em burom ki yong i. Wa i yoh ya ki jubab kiwa tikna, ymtoh ki jubab kiwa artatien. Lada ki jubab man kiwa artatien, man ko wa ya bakla ya kani ka yung dorbar ki. Tæ dei wa burom, dei wa kyrpad, dei wa ki chairman, sir. Kyrpad lyngba ya phi, wa kani ka house yong i toh man ko ka house ko em burom, ka yung ko em burom, neibynta wow yaklam i ya ka im ka yap yong ka jaitbru. Ym kwah wow yoh ya ki jingkylli kiwa bakla. Honorable Member. Then, na chimba, wa dei ya. Khublei chibun, Deputy Chairman Sir. Neibhah ka jingthut yong ka lait leh bam i wa kwah. Samha, ham sñiaw phi, wa u tip sa kawi ka supplementary question. Lada ki um ki wah hap i hapoh i pait i sli yong ka council. Wa u tip wa ka council yoh ko mo, yoh ko mo ya ka compensation yong kini ki wah, hawa pynlai kani ka company ya kani ka gas pipeline yong ka. Wa u tip, yoh mo, yoh ko mo ya ka compensation na kini ki wah. As per record, Deputy Chairman Sir, ka man ka tem em ju compensation khamtam eh. Hei toh wa ka company ko wan cha kani ka jurisdiction yong ka Jaintia Autonomous Council. Last question, last supplementary question. Chairman Sir. Kamwa ong tu, katkam i jingsñiawthooh yong nga, wa toh wa kani ka compensation man ko ko heh ba, lyngba kiwa, lyngba ka wah Myntdu, ka jooh i por, wa da se lyngba ka wah Dukha. Kiwa, du wa hap ko ki pait ki sli yong ka council yong i. Tæ sñiawsih tip wa, hadooh tip wa em dooh ki ya ka compensation. Wa ya ka jingchia chu sa ka jep, wa kani ka compensation yong ki kiwa, chei wan lai, chei wan bia. Heitoh wa ka supplementary question, Deputy Chairman Sir. Ya kani na ka liang ka office yong i hadooh kattæ ym tip i chiwon. Hynrei sñiawthooh na ka liang yong nga kam da im chirup u paidbah bad wa tip leh ya ka jingpynlai chnong. Wa bun i compensation lai ki cha ka dorbar chnong kiwa phær phær. Wa ham hapoh ka jurisdiction wa kani ka company ka lai. To, katæ poi.